Ani YouTube channel like tong narok no ani khabai keno kan keno rok pa samso Apuliawan lam sonor joto ani video hai ka ba vlog je nai tong nai khajan ta tei buku song te friend song rong no tabo kaka bayang tagarlo bazar thanglan nai tongo egono jodno tagarlo bazar no ya khonga ke nor nai ni mujung ta ka video no first class nai tong ni sing ta tagarlo bazar thanglan nai tongo tei ready inglan ni nai tongo tabo ka sing tagarlo thanglan bagi ready kha tei kaka bo phai sok pai kya ang tabo nok nong khanai nong kharei sing ta tagarlo thanglai senai ego kaka bo hai cho cái tao sừng ready nong lại kya tao sừng thang lại jongo sin lawar bagan obong ke sin lawar bagan separing ya khondok kan awon khub lu hen walo sulda paya kho Patang bola khai được cơ. pai thaka Mấy kun hon khai kon da ta teng na đường quay chơi chờ một chút. san deng obo mani pai ka price Abang kau sekolah pori toko ani sinima ni borong no, ang may oneng no tongo, lai itu tong kabo. Takar lo thana yo. Gera tam meneng hakun han price song mali asa. Dah song thang pakai na. Sungaro kakak ni sinima ni borok horja kol kayai, horma bataka, bo yang opai jong kisah nasi ini sawi jongoro nasi lima tongo, ke sabsan pore jong bono nasi gay, tabuk tanah aja, di kau jaga bo, gobin parang gay, takarula ni thamani lama no, tapi bisi bo kerai takarula malanya ni, ini kaya orang jong batalai jong hata borona nasi gay. Pulan alam sogo ani YouTube channel like tong narok no ani khabai keno kan keno rok pa samso Kakak blog hanya mau jago nih blog hai cuma nih saya kok saja yang itu bar kok sama nih sekali ya apa no clear kama khai ger mai nyak bar khai kan try khai kan pulan ting alam sogo ani ani kan tahu kita thang ngono pulan ani YouTube channel like tong narok no ani khabai khubai keno lam sogo oh ta samjang ya phoro ni Hai, pulan lam sogo ani YouTube channel like tong narok no ani khabai khubai keno lam sogo norok no tam ke norok nai tong di tini first to last skip khayoi ani video no tai bisi kerai takarula malanya nih gana ini tong ha mukre sa ba jerna tentang kaisa mukra nuhuri tonggo ketawa nor nang purugir wana mukra ke bang oza gabo nanya norok batabo hi kon ari kharba kya Oi kulai gana rokos le. Ih, kon hari. Kharga. Oh, kharba kek. Bang manita. Oh mayo pangoni Oh. Rực đi, ý còn hai lanh khăn thăng là chiều. Sắc của bang mà, hasalo khari thăng cái nhor nas cảm cái phần Malia. Chúng ta u main road nó phải cho phải cả, ta có lo nó, ta ek minute senang lia cái nó bazar malai sini. Awak ketal tangai jangan, mani faljang nan yang na apa? Awak tanghang kata saya thasong ana yang kina ni bising ong ke tang bai khang kata thangai jong tabuk bising hamna bagai bengo hamna sing tabuk bengo habai na le kana Kebeng ko.
bag ni sampai sing tabo ongkolai chongkha ongkolai bazar khabai koyekta mani painai Masa? Kar fasale Wala fakir Kar hobo meke faljar hobo keji bese 1000 kaisa Tabak जों नाव थांलायसिनाय कमला पाइ चंगबो Angka जों tabuk takarla bazarni theke nokganaw phaisa paika tabuk janja kaklaisine kakabai tei takarla bazarni manibo paiti hekya koyekta manei bini kakani sraini paina nangmani manei rokno जों paiti hekya tei koyekta nokni mani rok paiti hekabo tinin blog azor tingnai next time जों tebo kahama blog ni bisingti khamalaina tei ani channel ni bisingti kaham norok video naimanai hekabo blog naimanai ang share khana thangmarok abo noknang phrugu changnai mosamai naimerok gatai kaham place o thangai nornang phunugana norgabno ano support khai tongni tai like comment share khaji subscribe khaji angkabo subscribe khairdi jotono hambai